renungan serta menungan magai tekutena. Ade masona manusyo sigai namen penan na ipu sidium, sigai namen pelabai na ipu kekiap tekit, sigai nambi so kebilai ngan kemen na mau hidup melilit awo payat ngan mis kene serta nuun bidau teraso. Ade tiko na temangak lengit tekeliak mun putiak, awit kulo mun leu kemanung ujen, awi o kulo maso lengit taang matai bilain dalo, merenung temuan suang mekir mana hidup, gais hidup bisudoku tetesuuhet nak kealengit, tinggal mana onegai saro ngan senang serta kutena tegatung ngan keluas atei. Api manusia calon hidup serbo cukup serbo sempurna, api manusia calon hidup serbo geneng, tapi rusak gibiwa minggat nekune ulau serta nangai, awis ramak tundute dibagai pinang temau ngan upua, dibagai gamya temau ngan iben, magatun delok mingat awo lok mingat mulo jijai baka ngertai na ipe ulau serta nangai. Hidup baka muloi amen aja bisa apui, magatun de calok maham hidup daniana baka merasa hidup lekat benenga suang kecek juas merendak tun, amen ade kepacok didik merasa paling jijai semayak tun serta bodong tun, ade hok didik merasa paling jayo dengki kemliak tun jijai, iri kemliak tun senang kisit nilit tuku seu serta calok mengalak, amen ngecek ca pernah lok suu megis atei seminggu jiwa tekno calok gok didik di kuat jeribit magri tangan kideu, amen temau awit tun sibuk lok semibah, sibuk lok semelek tun, sibuk kemenget kain tun kain dewek bit lelok, hidup amen bit lilit awiyo bakas mikso awak dewek, bakas maro kemana pemicam. De baik na hidup yo paneu nak gais, atui lok lapang, jiwa lok luas, renungan serta menungan, baca lembaran alam, semunget kecek deniu, temulis kalimat hidup, kecek mak juas, miling lok suu, ade kepacok mak merasa lekat, ade hok mak muda merasa jayo, amen miling lok pacok mengalak, mak merasa paling benenga, lok ade sifat pengasih serta penyayang, lo ade sifat ibu serta kesirit, tun lo nego agama lo nresep lo matei, jibak merasa paling sucai, atui lapang serta ki luas, amen ade ho mak mama, amen ade kepaco mak pomo, kecek tuai, kecek penasehat, kecek mena lapang, kecek mena luas jiwa, kecek menghasut nak wak kone awak, kecek mengomong nak wak kone atei. Hidup atei nak muka bibia, bibia nak belakang atei, ayat tun jibat semibra, kecek lon pratei, kecek tun mak mama, mak semamu, amen tuai, tenungau jiwa tuai, amen uai, tenungau bajiwa uai, kuau paling lai ade ba alam teptangi, renung serta neker.